ua salalau i le vao saloloa. Ua iloa ai e le lalolagi ua fesuisuiai Samoa. Talu ai o le fia poto ma le fia iloa. Samoa e, lo tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. Na tofia e le Atua Samoa ina ia pulea e matai, aua o lona suafa ua vaelua i ai. Tauna na fua le tetea, ae manino lava o le mata o le vai. O le aano moni ua le toe ai ni matai. Samoa e, lo tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. Fai mai ua sese ona filifili sui o le Fono Sili, ina ua malo lelei loa Igilisi. O isi foi ua popoto i le Igilisi, ae leai o se faautauta. Pe le o tafaʻiga taea lona iuga. Ai Samoa, lo tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. Ai Samoa e, lo tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. I o le atumau le manuia mo Samoa. Uma. Ah. Ua uma le tatou musika. Te aso kanga kiki lalo le mea. Ia. Tatou feiloai foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, vaaia a. I le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ua mafai foi ona aumai lo outou soifua, ia, ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ia, lenei foi ua mafai ona maua ai se tatou feiloaiga. Ia, i lalo ifo o lenei malu. Ioe, mafuta atu i Samoa nei i lalo ifo o lenei malu. Ia, ae po o fea lava le atunuu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Ia, faafeiloai atu i le suafa manumalo o le Alii Faaola Iesu Keriso. Ioe. Foi pea le viiga i lo tatou Matai Sili, ia ona ua aulia mai foi lenei taimi o le aso. Atonu tatou te le aso faatasi, eseese foi taimi i luga o tatou uati. Ah, ia, ae o le taimi lenei Samoa, lea ua 12 minute e tea ai le itula e 8. Ioe, ia, ae ua mou malie atu foi le malamalama sa feagai ai foi i feau ma galuega. Ioe, o nai a nai fanau foi sa feagai ma ma suega pei ona i ai suega a le Malo o lo o faagasolo nei. Ia, malo, malo i nai fanau. Ah, ia, o le a lava le fua na e lulu i lenei tausaga, ia, o le fua foi lena e fua ma e tupu ma ola ma e toe selesele ai. Ah, ia, o le uiga o la lau tala, ah, po o pe sa e faamaoni i le tulaga i aoaoga, pe sa e pasee, pe sa e tietie pasi, pe sa e nofonofo i luga o le taligalu i le taulaga, ia, pe sa e a feagai foi ma le tulaga foi lele o le ua na o le alu lava e faatino pe faataunuu le faatasi i totonu o potu aoga. Ia, malo. Malo e momoli, e le faapito lau faamalo. A, e momoli atu le faamalo. Ioe, ia te oe, po o le a lava lau, le faatinoga o lau oe aoga i lenei tausaga, faamalo. Ioe, o lea ua oo i le taimi o le seleselega, ia, vaai po o le a le fua na e lulu, o le fua lava lena e te toe selesele. E le faapea e te lulu le, le tietie pasi, a, ae e selesele le, le tulaga i le sili i totonu o le vasega, po o le tulaga i le lelei o au meaaoga e fai. A, ia, tatou foi matua, ia, o le tatou galuega sa fai faatasi ma nai alo ma fanau i lenei foi tausaga. Ioe, o le aso mulimuli o suega a lau fanau, ia, o le aso a taeao, o le aso Faraile. Ia, ona malolo ai loa lea o aoga e alu atu ai lava ma le malologa i le taimi lea e faagasolo ai le fono i Samoa nei. Ioe, a o le tulaga lena. Fanau, o a uma ni mea o totoe ia te oe i lenei taimi, ua sasaa uma i luga o lau pepa suega, aemaise lava nai alo ma fanau ua faagasolo suega mo le mo suega ia a le Malo o lo o faagasolo. Ioe, ia, tulaga i tausiga foi o o le aiga faiaoga. E, ua tatou masani lava i lenei soifuaga. A, tatou te tomumumu lava, ia ae le mafai ona tuua. Ioe, lau tala moni lava. Ia lea ua ou talanoa atu au ia, ua avea foi au ia ma matua, ua avea au ma tama. A, o le a foi lona tomumu i, i tulaga, a, aua e le o toe saoa mai e nai faiaoga ni mea. Ua usitai nai faiaoga i tulaga e pei ona aumai ai le tulaga i faatonuga mai le Matagaluega o Aoga. Malo. Ae peitai, ia ua lafo mai lava i, a, tuu mai foi i le PTA, a, ia po o matua, a, ia, aveese ia nai faiaoga mai le lio lea, ae le tulaga i nai matua, se leaga lava matua e, ioe, le tulaga i le pelega o fanau. Po o le a lava le tau faasoasoa, se oo loa i taimi nei o faigasuega, ioe, ia ua a ia mea e le i fikia lava saka fuamoa talu ona ta nofo i le fale e inu saka ki i le fale, a o lenei ua lau ta seke fuamoa, pelega a nai matua o latou fanau. Ioe. Ua masani foi la si o tatou atunuu, po o le a lava le le lava va, po o le a foi le tulaga i le utiuti o le faasoa, o le a foi le tomumu, e fai lava ma le loto malie, ona o le a? O le vaai i fanau. Ioe. E le o i ai lava se matua faapea e tomumu ae le faia se mea. Ioe. E tomumumu lava ae fai lava. E i ai foi nisi o matua ua latou silafia le tulaga e i ai foi taumafaiga a nai a latou alo ma fanau, a ia lau aumaia le upu faafaigofie e iloa e nai matua foi lele, ia e vaivai le taumafai a le fanau. Ae le avifoa le vaivaiga e vaivai ai le foi le ave o meaai aua ia le aiga faiaoga i le faiga o suega. Ioe, o matua pito sili na na malolosi tutu mai. Ioe, e momoli le faamalo ma le faafetai i nai matua foi i lenei foi tausaga, a, lea foi ua lamalama faaiu, o le tele o aoga lea ua faatino a latou suega faaiu o lenei tausaga. Pe a fua atu i ai i le tulaga i le kalena a faaleaoaoga ua i ai, ia o le tulaga lena. Ona o le fonotaga lea ua fai mai Samoa nei, ia, o lo o lelei lava faagasolo le tulaga i aoaoga, leai se mea o sioki, leai se mea o omia. Leai se mea o sioki, leai se mea o omia na fai. O lo o lelei faagasolo. Faafetai foi i le vasega, ia, po o le aiga faiaoga i so o se aoga. Ioe, aoga preschool, ia po o aoga a pepe foi ia la e fetolofi. Aua ua i ai aoga faapena. Pepe foi ia la e fetolofi e le i iloa faatasi tusitusi se mea. Ae a saofafai mai lou matutua o fanau a latou fanau. Ioe, a saofafai mai ma le uka meaai, e uma o le oga e lau meaai a ai ai o i faleaoga. Po o fea lava la le aoga le e aoga ai lou alo. Aoga a pepe, e le i, e a foi nei e le i, o la foi mai, ta ta, ta ta, ta, ta. Ioe, na pau lena mea ua manino. Ia afai o lea e mafuta mai oe e i ai lou alo e aoga i le ituaiga aoga lena, faafeiloai atu. Ioe, ia, o le aoga preschool, aua o lea faatoa mei ifo loa i aoga foi aoga faataitai. Lea ua iloa e tamaiti tusitusi, ua iloa, o i ina e amata ai ona faataitai le tusiga mai o le igoa. Ioe, tusitusi le A, E, I e tau W, ae tuu le C faatoa tusi i luga i le tulaga lua. Ioe, faasolo ifo i le tulaga lua, faagasolo ifo i aoga kolisi, ia, aua ua seasea i ai ni aoga e tau o ni secondary school o toe i ai i totonu o si o tatou atunuu i Samoa nei. Tailo ai ne i te i ua ela ata ita vaai, a o le tulaga lena. Ua seasea ia toe i ai ni na mea o ni secondary school. Na na uma mai lava o le tulaga a foi nei o le tatou aoga lea tulaga lua lea lea mai le vasega vasega tasi po o le year 1 e tau agai i le year 8, tatou mei loa i kolisi. Ia o kolisi maualuluga lea e i ai Sagato Iosefo, lea e i ai Sagato Maria i Vaimoso, lea e i ai ia Leififi, lea e i ai Avele, lea e i ai Kolisi o Samoa, ioe, ia o aoga kolisi a itumalo, ia ma le tele lava, ioe, e le gata i Upolu nei, a o le motu tele i Salafai. Ia, faasolo atu loa i luga i le Iunivesite, lea e i ai le tatou Iunivesite le Papa i Galagala. Ioe, ia ma le tatou Iunivesite Pasefika i Saute, lele o lo o i ai i Alafua. Ia, ma le ma nisi o aoga faaauau a le mafai ona e ausia tulaga Iunivesite, o lo o i ai foi le tatou APTC po o le tatou aoga matata eseese i uka lava ai i Vaivase. Ia, ma le tulaga i le tatou aoga faaauau ia e i ai le vaega lele o ai foi, pei o aoga ia a le Tesese, aoga o lo o faalautele ai le tulaga i le malamalama o nai alo ma fanau. Ioe, ua umiumi se tatou tala i i, ona o le tulaga i tapenaga foi a nai matua i lenei vaiaso o faigasuega, ia, ae le gata foi i lea o le aiga faiaoga, ioe, e tusa ai ma le tulaga o le faatinoina foi o le latou pitolaau i le aotauina o nai o tatou alo ma fanau. Malo. Ioe. Ia, faamalo i le tou lava onosaia foi o le faalogotatā o alo ma fanau. Ioe. A o lea la e milo mai i totonu ma le isi ituaiga faiaoga foi lele e pasee le faatinoga o lana ia galuega faafaiaoga. Ia, faamalo atu foi ia te oe. Ioe. O lea le fanau, o le a lava le fua na e lulu. Afai sa e lulua se polo feu, ia lona uiga na o mea feu. Aua e i ai nei le fesili lea ua, lea ua, leai, o malie fata faivalu. O le kolisi lena, o le kolisi maua sili atu lona maualuga o faailoga e saili ai. Le aoga i Tanumalala. Ioe. E manaia foi le finagalo o le atunuu i e faaigoa foi lea o le kolisi i Tanumalala. Aua e pei e foliga e tatou te vaai maualalo i le nofoaga faapea o le falepuipui. Oka sole a o le faleaoga e gata ai faleaoga. Ia, tatou te le oo la tatou i ina, ae tatou omai i le seleselega. Ioe. Afai sa e lulu le polo, e te selesele le polo. Ioe. E le faapea e te lulu le polo, ae selesele le moli. No. E le lulu e oe le polo, ae selesele ai le apu. Leai. Afai lava na e lulua le feu, e te selesele lava i le feu. Lona uiga, e fai tagi lava si au amio. Ioe. Ia, malo, faafetai i le atunuu lea ua mafai ona faatasi mai. Ia, se tatou atu i luga. A maua se tatou toasefulu foi e faailoa o latou suafa ua mafai ona faatasi mai. Ia, malo. Ia, faafeiloai si ou uso Fatuiese, lea e faatasi mai i le nuu aulelei lea o Saipipi i Savaii. Ioe. Ia, lea ua faapea ona faatasi mai i luga o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia. Ioe, vaai ne i galo se oso e ke sau ma oe taeao uso. Ia, lea ua faatasi mai ia Taito Tivoli ma si ona faletua ia Iulieta Taito. Ioe. Ia, o Lae Mau. Auoi. Oi, o Li, o Li Mau. Auoi, vaai ai, e faaiu ia te au. Leai, le iloa pe sili atu le mau nai lo le mau le faasaga. E le iloa, o le mau, o le mau lelei na e maua le tupe a le taga, a o le mau le faasaga atu, a, na o lisiti. A Tafu Simi, malo soifua manuia. Ia, o ai lele ua ou pasi atu, talofa e. Lona Lote, Loretta Toleafoa, o Muliau Teo. Malo le soifua manuia. I lenei vaega o le afi, Ted Stanley, Saga Froen, ia, o Rocky Lokeni, malo le soifua manuia uso. Ioe, o Geoffrey Mataia, malo, faafetai faatasi mai. Toga Sene, ia, o Fata Manu Eneteria, Julie Hausia, faafetai si ou tina le faatasi mai. Ioe, oi, ia, o le susuga i le faafeagaiga o se uo e le gata o luga o le tatou polokalame o le tautai ai. Ia, ona e tatou talanoaga atu foi mai Samoa nei, le susuga i le faafeagaiga ia Iakopo Seumalo. Faafetai lava i lau susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS, Amerika Samoa. Faafetai faatasi mai, malo le malaga manuia. Ia e pei foi ona toe taliu ai Amerika Samoa, malaga mai Hawaii, ia. Atonu foi o le toatele o le atunuu o lo o faapea ona faatasi mai i le tatou motu i Sasae, malo le soifua manuia. Ia, o le susuga ia Pila, lea ua faatasi mai, o Koleta, le uluai alii Ah Ching, ma le saoasaoa le alu atu i luga o si a tatou amio, fofoga ofisa talofa, ioe, ia, o George Laban, lea ua faapea ona faatasi mai i lenei vaega o le afiafi, faafeiloai atu ia te outou uma ua mafai ona faatasi mai e tatou evaevaga masani. Tony, Tony Poasa, ia, o Ilei Faalili, o Norman Ai'i, ia, o Tolu Naotua, malo le soifua manuia, Fiafia Sautia, ia, o Tauveve Suafoa. Ioe, e ke iloa oe, oka, ua le iloa ia le tulaga o igoa eseese ua faaigoa ai au e le atunuu. Ae alu alu lava, a, igoa uma. Ae ua o le mea lea ua i ai, ua tate'i i tai i le taulaga. A, la e ta te faavala, foi ta te faa, la e ta te oso. Ia lou faatasi mai Lance, ia, atonu ua e sau loa Lance, mautinoa. Ia, kia ora Samalaulu Simoni Vitaoa, e sau loa Lance, mautinoa ua pipii mai ma le sao i ona keti. O Ioasa Numialii. O le aualii e omai faatasi lava. Ioe, ia, o si ou uso ia Laupa Paul Talo. Ioe, e omai faatasi lava le aualii, Tunu Mafono, Ela, malo le soifua manuia, Margaret Tulaga. Ia, lea ua pii, lea ua fou mai le sa o Toleafoa Sina. Ia, ma si ona alii foi ia Pasina Janjek. Malo le soifua manuia. O Ve Kiongi, talofa from Texas i Amerika. Faafetai faatasi mai. O ka vevela o Samunta, longa uiga o lea ke i nei skei, liuliu sione. Tolu Maanave Augustino Sulimani Kelemete. Ah, se tasi foi o tamalii ua iloga foi lona sao a o i ai i totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo i tausaga foi ua mavae. Ioe, ia, lea ua foi i le aoga faafaifeau, ia ma ou te masalo a i ai se falesa fou e tatala lata mai, ou te iloa i ina la galue ai si ou uso. Ia, ae o le a tatou faagasolo ona e manaia nai mataupu lea ua ou tuufaatasia tatou te talanoa ai. Ia, ona toe lau atu ai foi lea o nisi i e fai lava ma malu atu i le ogatotonu o tatou mataupu. A, pei o le tulaga lena. Ia. Ioe. Ou te vaai atu e sao lava e fai fai lava mea nei e iu lava ina ou sipaka i i. A, ia, ioe. A, a o le i tuuina atu ia tatou talanoaga e pei ona masani ai. Ia, ua mafai ona tuufaatasia lenei talanoaga ona o le lagolago mai foi a nisi o le mamalu fai pisinisi o si o tatou atunuu. E leai lava ni pisinisi mai fafo po o ni pisinisi mai nisi itu o le Pasefika po o le lalolagi lenei a mea o i ai a i le tulaga foi o le a Ia, leo manaia. Ah, e o ma esi ka mai malamalama lea. Mo malosi tele le malamalama. O ke vai atu solo ua kai laka ni le malamalama o le mea lea na sau atu nei alii i le i le malamalama o le omai o aga o agelu e avatu ka ita le lagi. Ia po o le valaau paia. Ah, mai mo aga i sini tautolo o mele faanoi. Ah, leo faatasi mai. Ae ua mafai ona tuufaatasia a tatou polokalame ona o le lagolago mai a nai a tatou kamupani masani. Ua i ai foi se, se tasi foi o, o tamā ua mafai ona tuu mai lo la tauau ma si ona faletua. A, le aotelega o le a mafai ona tuufaatasia se tatou polokalame a, i le malama a taeao, ia ona faailoa atoa ai lea o lea vaega. Ae ua mafai ona tuu mai le tauau a le se tasi foi faipisinisi o si o tatou atunuu e lagolago i le tatou faamoemoe. A, lea la e pei ona i ai le, le Vaoto Valley Car Rental. O lea ua i ai le car rental, o lea ua lagolago a, i a tatou polokalame. A, ia, O le mea moni lava ia, a, e, e ala ona ou faailoa mea ia, tatou e lagolago ia pisinisi a nai o tatou tagata. Ioe. O le a le aoga tatou te vevesi ai ma, ma tatou feoai ma tamaoaiga ma tou omai ma tou o atu, ae tou le afe se i outou faasoa le tamaoaiga o lo o maua i outou aao i nai pisinisi foi a nai o tatou tagata. Ioe, e pei la ona i ai le vaoto. A le tatou car rental o lo o i ai i Aleisa. A, ia o le a mafai ona tuufaatasia atoa lenei faamoemoe i le aso a taeao, ia ona manino atoa lea. Na ua oo nei matou feiloai ma si tamā foi ma si tinā, ioe, ua aumai le la tauau e lagolago i le tatou talanoaga. Ia, le atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, a, a faapea o e faasauni e te malaga mai, ioe, ia, a, faafesootai mai, a, se tulaga i se taavale. E lua a tatou kamupani taavale ia rental, ia, o lo o mafai ona matou galulue faatasi. Lea foi e i ai le atunuu o malaga mai ma, ma, ma ua alu atu soo i le malae vaalele e momoli atu taavale e faaaoga. Faafetai tele lava. Ioe. Ia, lea la ua tu mai ma le tauau a le, le Vaoto Valley a Car Rental. Ia, lea la e pei ona i ai ia le, le faamoemoe ua tuu mai le tauau a sia foi a nai ia foi matua ia e lagolago i le tatou polokalame. Ia, o le tulaga lava ia e, e pei ona faailo, ia o tatou lagolago i nai pisinisi foi a o lo o mafai ona faatino e nai o tatou tagata ina ia fai foi sou sao i nai o tatou tagatanuu ma latou pisinisi. Pei la ona i ai le car rental lea, tulaga i taavale mamā, taavale lelei, tapenaina lelei i se tau taugofie aua lou malaga mai Samoa mo vaitaimi o aso fiafia ma tafaoga faasolo atu i le faaiuga o le tausaga. Ia, ma le tatou, ma nai a tatou pisinisi masani e pei ona i ai, a le tuafafine ia Samalaulu Simoni Vitaoa i luga o le itulau o le Facebook, a le Atamai Store, e pei ona tuufaatasia le tusi faalupega o le lomiga o le 1915 ma le 1930 i tusi tuai lava, lea la ua mafai ona latou faatauina i se tau faamalie loto aua le mamalu o le atunuu e moomia nei tusi. Ae le gata i lea, e aoga mo le fanau aoga. Ioe, lea foi e tele tulaga i Tusi Paia Samoa, a o Tusi Pese po o Tusi o Viiga o le Atua, o le tulaga i, i tusi aoga i le gagana Samoa ma le gagana Faa-Peretania. Ia mafai ona maua uma foi ia te i latou nisi o vaega e pei ona i ai oloa Samoa, a, po o galuega alofi aao a si o tatou atunuu, ua mafai foi ona latou faatauina. Ioe, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, faafesootai Samalaulu Smolly Vitaoa i lana itulau o le Facebook, ioe, aua se tusi faalupega, ia ona a, na tou feutaga'i laia po o le a le tulaga a, i le faiga, a, totogi online, tapena e latou le tusi, ma momoli sao atu lava i lou maota ma laoa, ma lou laoa, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Ioe. Ia, le Pacific Finance Center, le tamalii ia Tupuola a Faleatua ma le tatou kamupani o le Pacific Finance Center mo se nonogatupe a mo outou o lo o i Australia i Sini, a mo se nonogatupe i tulaga auā ia le tulaga i faalavelave i Samoa nei. Tulaga i ni mea o lo o mananao ai nei o tatou aiga i Samoa nei, tai pei o meafale, a, o a tulaga faaleleia o aiga, tulaga i faalavelave, lea ua mafai ona aumai le tauau o le susuga foi ia Tupuola Faleatua ma le tatou Pacific Finance Centre i Sydney, Australia, e mafai ona fai lau nonogatupe i vaega tulaga uma e pei ona masani ai, ona e malaga mai loa laia lea i Samoa, a, ma le seleni lea, fai ai le faalavelave o lo o e sau ai, e te foi atu, ia, ona e faigaluega lea ma togitogi, mea masani, tulaga masani, a, ma faiga e pei ona masani ai. Ia, lagolago foi i le susuga ia Tupuola Faleatua ma le tatou Pacific Finance Centre e pei ona i ai i Australia i Sini. Ia, tatou mei mai loa i Samoa, le moa Toga, tulaga i auaunaga eseese e pei ona i ai le tautua foi a le tatou aiga o le moa Toga, tulaga i meafale, tulaga o nofoa o taavale a le NUS, e lua van fou lava a le Iunivesite a Samoa, lea sa sui nofoa i le moa Toga. Ioe. Ma o le tulaga lelei ma le tulaga sao lava lea. Na ona uma ona faatau o lau taavale, e alu ifo sao lava i le moa Toga, sui i na nofoa, ina ia sefe mai ai nofoa o le taavale mai le nofo ai o le pefu. Ioe. Auaunaga i meafale, o lo o tele ma anoanoai nisi o tatou meafale fou, mai le tatou container e pei ona taunuu i le 2 vaiaso talu ai, lea ua faagasolo ai ia pau faapitoa mo le vaitau lenei faasolo atu i le lotu tamaiti lenei vaiaso, ia ma faasolo atu ai lava i le Kerisimasi. Ioe, meafale e aoga i totonu o fale ma fafo o fale, indoor and outdoor. Ioe, o le tulaga lena. Tulaga i masini ma loli, aua le ia galuega tetele e tai pei o le suaina o fanua, o tulaga i maota ma laoa, o le a lava le galuega o lo o e moomia ai tulaga i masini ma loli, o lo o i ai foi le auaunaga lena a le tatou kamupani po o le tatou aiga o le Motoga. Ioe, ia pei la o le tulaga lena, ia ma le tulaga i le faletalimalo ua maea ona faafouina uma i le tulaga maualuga aua taligamalo a si o tatou atunuu e pei ona i ai nei, tulaga i le faletalimalo, le Moatoga Hotel. Ioe. Ia, ma le si vaega lea e fia faailoa atu i le atunuu, sa ou faafesili i ai foi i le tatou pulega ma faamalamalama mai le fesuiaiga o tau. Ioe, le fesuiaiga o tau o le faletalimalo i le vaitaimi lenei ma le faasolo atu i le Kerisimasi. E i ai lava nai fesuiaiga o tau. Ia, ua masani ai foi le tele o faletalimalo. Ioe, ia, aua ne i galo ia te oe, susu mai ma asiasi i le moatoga, atonu e maua ai le vaega o lo o e sailia ma le tulaga i tatou fualaau faalenatura, o le meta, o le nano, ma le tele o kulimi faalenatura e aoga mo lou soifua maloloina. Se a alu lau tupe e faatau ai lau fualaau o se tupe alu aoga. Ioe. O le a faafefea e mafai ona faatau le kusaga e 20 pusa pisupo ma le 20 pusa apa, ae a e faalogo atu ua tau faaiva lou tino, ae e te sauni atu e faatau le fualaau ae pei e tau fetoi. Ia tutusa le alu o lau seleni i le faatauina o le tulaga i mea o lo o vevesi ai lenei lalolagi, pei o faalavelave ma mea faapena, ma lau seleni e faaalu faatau sau fualaau aua lou soifua maloloina. Faafesootai le moatoga, lea ua maea ona pikiina nisi o fualaau foi sa ou alu totogi i tatou aiga o le moatoga, totogi mai fafo, lafo mai le tupe, ou alu totogi i le moatoga, ia ae o ane aiga, nai o tatou aiga i Samoa nei, e piki a latou fualaau. Faapena ia nai o tatou aiga ma uo ma paaga o lo o mafuta mai Amerika Samoa. O le mea lena lea e fai. Ioe. A leai se isi e te faatuatuaina ina ia lafo mai le tupe e alu e totogi ai ia fualaau, lafo mai ia te au. Ioe. Ua toeitiiti ova i le 100 tagata na ua lafo atu a latou fualaau i Amerika Samoa. Ioe, ioe, faaoo mai pe a faapea e te manao i ai. A, i se tulaga vave i fualaau. Ia, toatele le atunuu lea e faatasi mai o lea e faamaonia lau tala lea. Ia, e vae mama lava le tou auauna e femoeai. A, totogi fualaau, pefu atu i ina i Fagalii, faaoso atu i le vaalele. Ioe, o le tulaga lena. Auaunaga a le tatou aiga o le Motoga, ia ma o lo o lagolago autu foi i le tatou polokalame i aso fai soo, ia ma aso faifaipea. A o le a tatou faagasolo a, i ni nai vaega foi ua mafai ona tuufaatasia, tatou te talatalanoa ai. A, A o tatou i ai i tapenaga o le, o le loto tamaiti i lenei foi a vaiaso, lea ua aso Lulu, aso Tofi taeao, ou te talitonu ua oo i le tulaga ua amata ona pisi faiga faatauga. Ioe. Ia, o se tuualalo masani lava. Tatou a faifai mea foi lea e fuafua agai i seleni ua maua. Ioe. Tatou faifaimea foi lea ina ia uma ifo le Aso Sa Paepae o nai alo ma fanau, e le o i ai se tulaga faaletonu o le faasoasoa o lou aiga i tulaga i le tausiaina ia po o tulaga o aso uma. Ioe. O le a le mea ua maua i lou aao, saofai i lalo, faasoasoa lelei. Ioe. Saofai lelei i lalo, a, faasoasoa lelei. A, aua foi ne i e tausili i lou vaai atu i le aiga tuaoi, i lou vaai atu i faatauga a le isi tiga, oka, o tau fuifui tautaliga, o tau fuifui ula. Ioe, ona e gagau atu ai fua laia ma oe ia, e le o mafai ona ausia e lau faasoa le tulaga i tapenaga mo le Aso Sa o nai fanau. Ioe, o le fautuaga. Aua ne i avea lenei, a, e pele uma iā tatou a tatou fanau, a, ae aua ne i avea le aso lea e tasi, le Aso Sa lea e tasi, ma tulaga foi lele e, ua e aumaia ai le mativa i totonu o lou aiga i le vaiaso e sosoo ai. Ia o tatou galulue faatasi, le tama ma le tinā, vaai po o le a le faiga e tatau ona fai ai, o le a le tapenaga o le taumafataga a nai alo ma fanau. Ioe, si a latou asikulimi ma le keke, o nai tamaiti e faigofie lava. Ioe, ia, Ia, vaaiga i alo ma fanau lea e tusi mai George Laben e, a, e o e faafuga o latou ao i le Go Barber Shop. Ioe, le ipu i paa. Ioe, ia, o le tulaga lena. Vaai aua foi ne i tou tau o i mamao i Vaitele, o mamao i o i le taulaga. Ia lele, le na uma le, o le aoga, o le lotoa a le Ekalesia Metotisi i Faleula, sosoo atu loa ma Puipaa. Na i ai le fale o Kiulu i ina. Ioe, faafuga ai le ao o lou, o lou alo, ina ia faamatagofie aua le taimi o le fai ai lana mea tauloto. Ioe, ia, tapenaga masani, ia ua taatia atu lena itu, tatou te talatalanoa pea i lenei vaiaso ma faasoa, fua au tapenaga i le tupe. Ioe, ae aua ne i alu au tapenaga kiekie mai luga ae taumafai oe e valalau mai le tupe alu atu i ai. Ioe, o le tulaga lena. Ae o le isi tulaga, a, e i ai nai, nai matua na matou talanoa ma faasoa mai foi lo latou finagalo, faafetai tele lava a, i le tou a, faasoa lelei ma le faasoa malamalama. Ona o le tele o faafitauli ua tulai mai nai alo ma fanau i lenei vaitau, o lea e toe molimoli atu ai talosaga a, ma se tuualalo ia i latou o lo o gafa ma le tapenaina o aogamea a nai fanau, po o aoga faaevagelia, o aoga mea tauloto, se i tautuana ma outou le taimi. Ioe, ua tele faafitauli ua tulai mai i nai alo ma fanau i lenei taimi. Ioe, ia, a vave lava ona fai aogamea, ua lava se tasi ma le afa itula. Ioe, afai e fai i le itula, ta le itula e 4 fai aogamea, ia afa le 4 ua toe o nai, a foi nei afa le 5 ua toe o nai fanau a i o latou aiga a e tapena ia faigalotu, ia ae le i, ae le i a foi le mea, ae le i pogisa. Tai pei o le tulaga lena lea e molimoli mai ai se tuualalo mai nai matua foi o lo o avea ma paaga i luga o le tatou polokalame, ina ia faasaoina mai nai alo ma fanau mai le tulaga i le aafia ai, ia o tapena ai le Aso Sa Paepae mo i latou, tulaga i aogamea. Faamolemole lava outou o lo o tapenaina tulaga i aoga Aso Sa o primary, ia se i vave ona tapena, a vave ona fai, vave foi ona faataape nai alo ma fanau, ia, ma se i vaai ia A, aua ne i pogisa o fai aga o ngā mea. Ioe, a vave ona o nai fanau i o latou aiga, ia, ae aua o isi e, e savavali le tofu taavale uma le atunuu. Ia, o se tuualalo lea. A, a, ma le isi tulaga, e le asa lava se tausaga tapenaina o aso, o, o lotu tamaiti tausaga taitasi ma se faalavelave tau taavale e aafia ai soifua o nai alo ma fanau. E le misi, e le misi. A, e le taitai ona misi, e tupu lava i tausaga uma. Ia o lea, tatou talosia lenei tausaga, ia aua ne i tupu se tulaga o mea faapenei po o ni faalavelave tau taavale e aafia ai nai alo ma fanau a o tapena lo latou aso sa faapitoa. Ioe, ia o le tulaga lena tinā, ia, mataala. Ioe, ua matuai ese le sau a le tiapolo lea ua sau ai. A, matuai ese le sau a le tiapolo lea e sau ai. A, ae ua, ua pei foi lele la avea ma, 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 ma masani a le isi. A, o le tupu lava o le mea fai mai, ia, o le faaosooso foi ta ita i le tiapolo. Ioe, ua faaosooso foi ta ita i le tiapolo. Ioe. Fai mai sa fai le faamasinoga i le lagi. Ou te le iloa i ai po o a o le tala na, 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 na oo mai ia te au. Fai mai sa fai le faamasinoga i le lagi. A, fai mai la e i ai le sitepu e alu i luga o le mea e valaau ai faamasinoga. E uma la ona valaau le faamasinoga a le isi aualii na a, sa maua i tua o le, a, o le paipa o le isi aiga lena. A, ai la e faalogologo atu o lea e tutu ai i fafo Lusifelo. Ai e faalogologo atu Satani, o la e fai mai. O le fesili, o le a le mea na lua o ai fua lua tutu i le paipa o le aiga lea, a, i le aso lea ua mafua ai ona totogi oulua e le tamaitiiti o le aiga lea ua vave ai ona lua feoti. Ae fai mai le tala a le aualii ia, malie lau susuga i le faamasino, ioe, o le tiapolo, o le faaosoosoga a le tiapolo. E uma mai luga o le faamasinoga a le aualii ia ua savali mai lalo o le sitepu. Sole, o le le tagi ma susu ia Satani. Ioe. Omai loa saofafai i autafa. A, o le a le mea ua e, ua e tagi ai? Le a le mea? Ma le manatu o le aualii, e le o Satani lea. A, ai gaga ea e fai luga o Satani. Ua ou matuai tumu au i lou le fiafia ia oulua. Ioe. O le a lua o lua o i te lua tu paipa le lua loto malie, a o lea ua lua omai tau au i luga i le faamasinoga, o au na faaosoosoa oulua. E le i i ai ma sau tala na ou fai atu po o ke musumusu atu ia oulua, e te lua o i te lua tu paipa. Leaga o la ou te iloa, o le paipa o le tou aiga e te lua tu paipa. E iloa foi e Satani alii paipa o aiga o le aualii ia, aua ne i faaosoosoa e o i ai. Ioe, o le tulaga lena. Ioe, ia, tatou foi tama, ia ne i e mafaufau foi e te ogaoga, a, ia, tautuana ia sao ma uli le aso o nai fanau. Ia, afai lava lau faasoa ua maua sina ulua pe tolu, ua lava lena. A, ia, a o le a foi le mea o le a mafaufau ai e inu lena fagu, ae le se i tapena lelei le aso sa o nai fanau. Ia, a uma loa foi, a, ia le aso sa paepae o nai fanau, ia ona toe inu foi lea o sau fagu i le vaiaso la e mulimuli atu, la e, la e, la e muamua atu. A, a o le tulaga lena. A, aua a, le fai matua ia Satani. Ioe, leaga la iloa lelei e Satani, a, o le paipa o le tou aiga lea, e le faapea Satani e fai atu ia te oe a mea ke alu ke tu paipa le paipa o le tou aiga. Ioe, o le tulaga lena. A o tatou i ai i tatou talanoaga a faalauaitele, a na i ai nisi o matua sa fesootai mai, ma sa matou talatalanoa lava. Sa ou taumafai la e maua se fesootaiga ma le aoga a le Loto Taumafai, ae peitai, ia, e le i maua se fesootaiga. Ou te vili atu lava i i mai le telefoni, vili atu i i mai. Ia, ae atonu e i ai se taimi, ia ona ou oo lava laia lea i ai e faamanino mai le vaega lea. O le tulaga e pei ona sa'i ai nai matua e aooga o latou alo ma fanau i le loto taumafai. O le loto taumafai mo le silafia e le atunuu, o le aoga lea mo i latou e i ai o latou manaoga tumau o le soifua. A, manatua e le o toe i ai se mea foi lele a, o le faapea mai, a, o i latou foi na e, o le a le upu masani na i ai ae le i, o le tulaga lea ua i ai, o le faamaninoina ma o se upu logo lelei lea mo i latou, o i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. Ioe. Ia, o le uiga lea o lau tala lea e fai atu, ua fesootai mai ma faaali so latou faagaulemalie ona o le tulaga i tupe ua totogi a nai o latou alo ma fanau o lo o aooga i le loto taumafai. Ioe. O le mea sa i ai sa faapea mai, na o le $20 i le tausaga. Ae peitai o le taimi lenei, $20 o le pili masani i le tausaga, ua tuu i ai ma le $50 o le tulaga i saogatupe, kofu le kuaka ma le $50, ia ma mea o mafti, ia po o tulaga i tupe totogi foi ia tamaiti ia e masani ona fai, po o le mafti a tamaiti. O le faagau lea malie o nai matua foi sa matou talanoa ma faasoa, o le tulaga foi lea i le faapea mai o le vasega o faiaoga po o le pulega foi, ona o le tulaga tau faasoasoa o tulaga i tupe o lo o aumai le Malo e fai ai totogi. Ioe. Fai mai o tupe ia e ao atu, o tupe e fesoasoani e fai ai totogi o isi tagata faigaluega e ese mai faiaoga. Tai pei o ave pasi, tai pei o ave taavale, tai pei o i latou e faigaluega i le library. Ioe, tai pei o tagata lea e fesoasoani i faiaoga. Ioe. Sa ou fesiligia la aua e i ai foi ia si alo foi o si o matou aiga e aoga i le aoga lea a le Loto Taumafai. Sa ou fesili la i lona matua, ae fai mai e sao, e sao. E $50 a le tamaitiiti i le kuaka. Lona uiga e 200 i le tausaga. Ioe. Ae i lau tilotilo i ai faalemafaufau i le mataupu lenei, sa le tatau ona tupu le mea lea. E le tatau ona totogia e tamaiti aoga tagata ia. Ioe. E le tatau ona totogia. E tatau ona ave le talosaga a le pule aoga po o le vasega i faiaoga o lo o galulue i le loto taumafai, ave agai tauala i le Matagaluega o Aoga pe ave sao i le Taitai o le Malo ina ia silasila i ai le Komiti ia po o Komiti o Tupe a le atunuu po o le tulaga i le Palemia ma lana Kapeneta. Ona aumai loa laia lea, ioe, ona aumai loa laia lea po o le a se finagalo o le Malo, ae aumai se isi faasiligatupe e fai ai totogi o tagata nei e o atu e fesoasoani. Ioe. O le tala a nai matua, se e le popole se isi i ni mea e totogi, ae ua pei o le faanoanoaga lea e i ai, aua e pei a totogi atu le tupe e fuafua foi nai mo nai mea e fai a nai tamaiti aoga, tai pei o le faiga o latou meaai, aua e faapena, e o foi fai le mafti a lau fanau e fai ai a latou koko esi, fai a latou vaisalo, ina ia iloa ai e tamaiti fai tulaga i gasesega faa-Samoa. Ae a mogomogo atu ai loa la i totonu ma le tulaga lea fai mai o totogi o faiaoga, o i ina la lea e popole ai le mafaufau. Fai mai e totogi ai ia lau ave pasi, totogi ai tagata ia e faigaluega i le umukuka, totogi ai ia i latou o lea e faigaluega i totonu o le library a le aoga, totogi ai ma tagata ia e fesoasoani i faiaoga. E le o se mea lea, e le o se mea lea a nai alo ma fanau aoga ia e i ai o latou manaoga faapitoa. Ioe, ona o le tulaga lea. E o se tulaga faanoanoa, le tulaga i le toe tuu atu o lenei avega i luga o i latou o nai alo ma fanau. Ioe, ia, ae se i maua, ae se i maua ia se avanoa foi e fesootai ai ma le tulaga foi i le pulega o le aoga, ia ona aumai lea o se faamalamalamaga, po o le a, po o le a tonu le tulaga i saogatupe lenei, ia aemaise lava o le faigamalo lenei, lea faatoa mafai ona maua ai ni faamanuiaga mo i latou nei e i ai manaoga faapitoa, pe i ai manaoga tumau o le soifua. A o lenei ua toe palasi atu ai loa i luga ma i, lona uiga ua tatau foi la i le faigamalo ona faaopoopo ia tupe maua mo nai tamaiti nei, po o i latou o lo o aooga i i le mea lea. Ma ana o sao le vaega e o e a foi nei e o e talosaga i le Malo e tauala i le Tamaitai Palemia po o le Minisita o Aoga, ia atonu o le a maua ai se fesoasoani, ae aua lava, aua lava ne i sailia i luga o alo ma fanau, leaga o lea ua faasa mai e Ofisa o Aoga. Ua faasa mai e le Matagaluega o Aoga ona toe fai ni sailiga tupe i luga o alo ma fanau aoga. Faasa mai. Faasa mai e le Matagaluega o Aoga ma le Pulega ma le Faatonu Sili. Ioe. faasaga toe fai ni suegatupe i luga o alo ma fanau. Ia, e pei o le tulaga lena, se i toe maua se isi tatou faaopoopoga pe a maua se fesootaiga foi ma le ma le vasega foi o faiaoga i le loto taumafai. A o nai mataupu ia ua mafai ona ona tuufaatasia. Ah, ia, o ni mataupu e ese foi le ogaoga i laka ita foi faitau ma, ma laka ita foi maitau. E isi tama i nei ia matou i ngā uka atu i le i Malieuta. Ah, ua faaali sona finagalo faanoanoa. Ioe. Ia, po o le tama ia Upulasi, ou te iloa le isi toeaina lea. O afiafi uma lava ou te alu atu a manava mai, usu le taeao, a ua matua, 60 ma tupu tausaga o le soifua. Ioe. E faigaluega la i tai Savalalo, ai po ua sa faigaluega mo le faleia. O le faamatalaga a si tama lea, o ia e ua laki le tagata o le o le nuu e faiava ai ia ia siona siona alo lea, a po o si ona atalii. Ia o le a le taua lava ia ia le alaalafaga foi. Ae ua laki o le o le tagata mai le nuu lea e faiava ai si ona atalii. Na sau logo mai ia, a mea o lona atalii ua maliu. Ioe, ae e na te le iloa. E le iloa e le latou aiga. Ioe. O le a le taua lava ia, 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 ia suafa foi o alaalafaga. Ae o le tulaga lena. I le tusitusiga a tama i luga o le, po o so finagalo faaalia i luga o le Samoa Global News, sa ia faaalia ai le tulaga ua laki o le, o le logo ia e se tasi mai le afioaga lea o lo o faiava ai lona atalii. Lea la na mafai ona ia iloa ai, ua tupu le faaletonu i lona atalii, ua maliu. Ioe. Sa saili le tama lea i le fale maliu o a o o Ligaliga i Malifa. Saili le fale maliu o le falemai, e leai. Ae saili atu le fale maliu o Sefopau. La e taoto ai le tino maliu o si ona atalii. Ioe. Faamatalaga a le tama, sa ia faatali lava se i, se i, pe i ai se isi o le aiga, ona ua fiu foi e vili le toalua o lona atalii, e le, e le tali mai. Ae peitai, a, sa ia toe saili i le aso e sosoo ai, leai, toe saili ma nofonofo i le, i le, i le falemaliu. Ae te i ua alu atu ia le toalua o lona atalii e asi atu ma faateia i le alu atu o lea e i ai le toeaina i o i le falemaliu. Ma le tala a nai uso foi o lo o galulue i le falemaliu, o, o le aso lena e ave ai le tino maliu i tua e ave e teu. Ioe. O le aso lena e ave ai le tino maliu e ave e teu. O le agaga faafetai la o le tama i le Matagaluega o Leoleo, ua mafai ona avatu se tusi e taofi ai, aua ne i avea le tino maliu e lagomau. Ioe. Aua ne i avea le tino maliu pe aveese mai le tino maliu mai le maota maliu e ave e lagomau. Ioe. Ia, o le uiga lena o lau tala. Ua fai mai si tama lea, po o si tama matua ia Upulasi, o si tama e ma te masani lelei. Ua matuai faateia ia i le mea ua fai e le aiga o, o le, le, le toalua o, e le aiga lea e fai, le, le maupaolo ai lona atalii. Se manu lava na te iloa ifo le maliu o lona atalii, ua malo le sima o le, o le tuugamau. Ioe. Se mamanu lava e na te iloa ifo le, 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 le maliu o lona atalii, ua malo le tuugamau o lona atalii ua le, ua uma ona teu. A o mea faapenei, e tatau lava, e le i faailoa mai po o ai na logoa leoleo, a o au e i ai lava lou talitonuga, sa logo i le falemaliu. Sa logo e nai uso e galulue i le falemaliu, aua o le tu lea ma le aga. Ioe, leaga e, e i ai mea ua tutupu, e i ai mea sa tutupu muamua i mea faapea. Mo le, mo le tulaga foi lea a, i le maliu po o le a lava le tulaga sa i ai pe o le pule a le soifua se i tulou, A, po o le a lava le aafiaga na mafua ai le maliu. A, ae o atu toe ave i tua e ave e teu, e aunoa ma se iloa e leoleo, e i ai le malosiaga o leoleo, pe 2 vaiaso, 3 vaiaso, tausaga, talu ona teu. Ae maua e le Matagaluega o Leoleo se faafatala, e o lava le Matagaluega o Leoleo i le Faamasinoga e aumai se faatanaga e toe aumai ai i luga le tino maliu lea e aumai e fai suesuega, ina ia faamalieina le Tulafono. Ioe. Ia, o le faafetai la si tama ia Upulasi, 60+ tausaga o le soifua. Ah. Ona o le tulaga ua vave ona taofi mai e le Matagaluega le tino maliu o lona atalii. Lea sa mau paolo i se nuu i tua, a o le i avatu e lagomau. Soifua manuia se uso ia Tuivasa. Ioe. Lea faatoa maua mai ni fesootaiga ma Tuivasa, sole ua toe maua lana telefoni. Ma a foi nei ua toe faalelei lana Facebook. A o le mea na i ai ua matuai le iloa le lalolagi na oo i ai. Ia, se i fai se ta tala mulimuli Tuivasa. O le tulaga lena i le faafofoga a le atunuu. Ioe. O faamatalaga nei sa maua e le tamā mai nisi o le afioaga lea. O lona atalii, a, e eseese faamatalaga. Sa pule le soifua e faaaoga ai se vailaau oona. O le tala lea sa maua e le tamā mai le toalua o lona atalii. Ae maua nisi faamatalaga, fai mai sa pule le ola e faaaoga ai se maea, se i tulou lava. O nisi faamatalaga, fai mai ai sa fasi lava e nisi po o ni tagata o le nuu, po o ni tagata o le aiga o lona toalua. Ia, po o fea lava na fasi ai. Ioe. O le taua la lea o le pitolaau lea a le Matagaluega i le suesueina o le maliu lilo, ina ia faamalieina le Tulafono ma faapea mai loa le pule o maliu po o le coroner, ia, ave loa le tino maliu e teu. A o ripoti ma faamaumauga uma, o le a fua i ai le tulaga i ni moliaga e mulimuli mai. Ae a faapea o le pule le soifua, ia e mafai lava ona faamaonia mai e le pule o maliu i le faamasinoga, na mafua le maliu ona o le pule i le soifua. Ioe. E le o se isi lava tulaga. Ia, ae peitai, ua o lea aga le alu nisi toeaiina nofonofo i o i lona atalii i le fale maliu o Sefo, e le alu atu le le asiga po o le suiga e le toalua o lona atalii, faatoa te i ai loa. A, te i o atu o la e tu mai isi toeaiina i o. O lona uiga o le a le mea lea na i ai? A, tafio la e, sole. Ke fai atu lau tala a faa, ia, leaga e le faapena ia, ia lau pato ma, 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 ma lona aiga. A ke fai atu lau tala a na o ka ika lea. A, na le oso a loka fia gali tagata. O le a ave li kagu nga ka ika e le o iloa mai ka ika e loka aiga. Mea faapea o lea ka ke faiava, ia o si au a o le upu lea o le faiava. Ioe. Ia po o le mau paolo e fiafia ai nisi. Ioe. Afai o le faiga uma ia o faiava, ua i ka fio lai. E ka pega nei ala ka ako ka alu lo ka ai. Ioe. Tulaga i mea faapea. Ioe. Tulaga i mea faapea. Alofa atu foi Elvisi, faafetai lava mo alofaaga. O mea faapenei, e tatau lava ona muamua fesootai le aiga e ana le tagata lea. A faapea o se maupaolo faiava o Anofatane, e muamua lava logo le aiga e ona le tagata lea, pe logo le ofisa o leoleo. O mataupu faapenei o le pule le soifua, o mataupu faapenei o faaoogalima e mafua ai le maliu, e tatau lava ona logo le Matagaluega o Leoleo. Ia aua ne i o tatou vaai i se mea tatou te le fia mananao tatou te vaai ai, pe a alu alu taualumaga o lenei soifuaga, ae toe faapea mai leoleo, leai e toe ave se tusi, ave se talosaga i le, i le pule o maliu, e aumai se faatanaga e toe aumai ai i luga le tino maliu lea e fai suesuega. Leaga o le mea lena e oo i ai. O le tulaga lena e oo i ai, tulaga o mea faapea. Afai e, e keu faagaga se tino maliu na aafia mai i ni soligatulafono, tai pei la o le pule a le soifua, tai pei o se faaoogalima, ma mea faapena, e toe aumai lava i luga, tulou le upu o le a faaaoga, e toe eli mai i luga. Po o le a le fia vaiaso, fia tausaga, po o atoa le tausaga talu ona i lalo o le eleele le tino maliu, e i ai le malosiaga o le Tulafono e toe aumai ai i luga. Aumai ai i luga, ave i le falemai, fai suesuega a leoleo a, a fomai faapitoa e faamaonia mai ai o le tagata lea na pule i le soifua e faaaoga ai le vailaau oona. O le tagata lea na faaaoga le maea e pule ai le soifua. Ia, a o le ituaiga mea lea o le faapea mai, na pule le ola, na faaaoga le maea, ae solouli uma ai foliga ma ugaoa solo le tino, o le fesili tele lena. Ioe. Sa le tatau ona tupu lea tulaga. Sa le tatau ona tupu lea tulaga. O le mea moni, sa tatau lava ona logo e le aiga o le tamaitai lea sa nonofo ma le atalii o si toeaina lea, ia si toeaina ma si ona aiga. Ioe. Ia o le a muamua tou o alii e tou te pule i i le maliu o si o si faiava alii ae le se i logo lona aiga se i iloa e lona aiga. Ia o le tulaga lena, o le a tulitulimatai pea e le tatou talanoaga po o le a se tulaga i taualumaga o le mataupu i sailiiliga a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia ona maua atu ai loa lea o se aotelega pe faamata e faamaonia mai a mea na pule le soifua e faaaoga ai se vailaau, a mea na pule le soifua e faaaoga ai se maea, ia pe na fai foi i ai se faaoogalima a nisi, ia po o ai lava. Ioe. A o le tulaga lena ua logo atu i le atunuu, o mea faapea e ao lava ona logo muamua le tulaga i le Matagaluega o Leoleo, ia po o tulaga i le aiga e ana le faiava, po o le aiga e ana le nofotagi. Ioe. Ia o a mea alii la ua oti loa le faiava la kuka fia tanu gaga mai. Ia lona uiga e Ia aua o le isi tulaga lea sa faaalia e si tama o lona faanoanoaga ma e te'i lona loto. O lona atalii la talanoa i le Aso Gafua a o le Aso Lulu maua le tala o lea o lea taoto i le falemaliu. Ioe. Talosia, talosia ae le o i ai se tulaga i se soligatulafono. Tai pei o le faaoogalima po o le a lava se soligatulafono. Talosia i lou talitonuga, a, aua e le, a na faapea e i ai lava le masalo, o si o tatou uo lava le masalo, si o tatou uso lava le masalo. Aua a na faapea e sao na pule le soifua, e logo le aiga o le faiava. A o le a la le mea ua le logo ai? A, logo uiga, e faaogo sao faamatalaga a isi i lau ia manatu, o le faiava na pigi e nisi. Ioe. Ae afai o le tulaga lea, a, o le, o le a oo i ai le lalolagi, o le feoti o faiava ma le taua i o latou aiga, ua ita fiola, e tapena nei lava lau, a, e tapena nei lava loka ia afu lele, e afifi ai o kalavalava o kalu le. Ma o se lapataiga foi mo tatou ma faiava. A tatou faalogo atu loa ua laka mai o tatou taimi, a, ia ua sili ai loa togi o tatou lavalava i totonu o le tagaaluga, ae amoamo e o tatou aiga. Tatou feoti ai tatou aiga. Ioe. Ia, e faaakaaka lafoga le mea lea, ae mafatia si tama, ona o le tulaga ua oo i ai si ona atalii, ae le i logoina o ia e le aiga o le toalua o si ona, si ona atalii. Kua leaga foi lea fafine. Ioe. Kua leaga foi lea, lea fafine. Ia la fai faalifo, fai faalifo le aufai a le aiga. A le au, a, o le a fai faalifo, fai faalifo le aufai a le aiga. Ou te ofo. Ioe, ou te ofo. Ke ofo le le logoa o le aiga o si faiava a mea ua maimau. Ia, o le tulaga lena. Ioe, e faifai nei mea, ka fia ola e ka le fia oo atu lava i ai i ia ituaiga mea faapea. Ioe, ia, o le tulaga lena. A, i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Tatou faasee. Ioe. Lea o lo o tatou i ai pea i lagona o le mataupu foi lea sa aafia ai si afafine foi lea pei ona i ai le aso ananafi, a, talaatu ananafi lea sa saili ai, ae peitai lea ua toe maua e si ona aiga i le aso ananafi. Ae i lenei vaiaso i le Faamasinoga, Faamasinoga Maualuga a le atunuu, o mataupu e ese le mataga. Ioe. Ma e sasa pe tatou le logo lea, ma ili le pu i mataupu faapenei, ina ia tatou tagofi e fai se galuega, tatou te tete'e atu ai i ituaiga tagata faapenei. Le iloa po o fea le paneta e omai ai nei ituaiga tagata faapenei. I le mataupu muamua, lea ua tuu atu nei i le aso 9 o le masina fou o Me. Aso 9 o le masina fou o Me, seia ou toe tilotilo atu i ai. Ia le tulaga aso 6 o le masina o Novema. Ia a Me. Ioe. Ia, o le aso 6 o le masina fou o Novema, lea o le a lauiga ai le faasalaga o se alii 27 tausaga. Sa ia faia se soligatulafono e sootaga i mo mea o faigaaiga faamalosi ma lona niece. O se tulaga faavalevalea makaifafale, o se tulaga faavalevalea laumemei. A tau lona niece, o lona afafine. Ioe. O le sootaga o le alii lea i le na aafia, o le tausoga o le cousin, e first cousin, ma le tama o le teineitiiti lea ua aafia. Ioe, i tolaulauga a le Matagaluega o Leoleo sa faapea, o le aso lea a Iuni ia Iulai 2022 i le 2 tausaga talu ai, sa tuua ai e le tinā o le teineitiiti lea le aiga ona o le fono a le nuu, ia po o ni mea foi sa fai e le Komiti po o le a lava, ae sa faigaluega le tama. Ia manatua le taeao o lea e usu uma. Ae moe ai lava le teineitiiti nei i totonu o le fale, e moe i lona potu i le latou aiga. Ae peitai, lea sa osofai ai e le alii lea, e le alii makaifafale lea, ma faia ai se soligatulafono, ma e sa oo i tolaulauga a le Matagaluega o Leoleo, ma e sa oo ai lava ina maitaga le, ia le afafine lea. O le matuai mataga. Ioe. O le mataga lea i ai, lea o le a fofola atu i le isi mataupu matautia lea le sosoo. I le fesiligia ai e le Faamasinoga o le tulaga i vaega ia o le a oo i ai le tatou talanoaga. A o le mataga lea, ua atagia mai lava i i, ua le mafai ona sefe nai a tatou fanau teine i totonu o tatou aiga. Ia o le a le sefe a i ai? O le mea lea le tuualalo. Ioe. Aua ne i o tatou maua ni lesona ina ua uma ona tupu le faalavelave. Aua. Leaga o lenei lava e ta atu pea lava matou talanoaga o luga i itulau eseese o faasalalauga, o luga i nai a matou polokalame e moi lava e itagia matou, aemaise au, lau talanoa ia au ia te au. E moi lava e itagia au e isi aualii ia, a, le au lotovale ia. Fai mai, ua i ai lako matou faapea e tusi mai tua o lau messenger. Ou te le iloa po o le a le mea e te tautala ai fua oe ia i fanau a isi. Le a se tou faafofoga i ai i ia ituaiga tala faapea? Fai atu o lou musu lava e ona loto alofa i ai. A o le mea moni lava ia, le iloa po o isi tagata ia lea e fiafia i le olaga lea. O le toe faatilotilo i a latou fanau. Fua le ika mai pe a ou talanoa atu i mea nei. Fua le feika mai pe a ou talanoa atu i mea faapea. E le toatasi se isi ua ika mai ia te au. A uma sau polokalame ou te talanoa atu i se mea faapea. Pe toatasi pe toalua i nisi lava. A ou fua ai po o le e le atoa se 1%. O tagata e ika po o le aualii ia ka maloloa nei, e i ai foi fafine e ika mai ia te au. Fai mai, alu oe e vaai lau fanau ae le o lou tautala mai fua i fanau a isi. O le fesili, e leaga ea la ta ita mea lea e fai atu? O loka sasa o le logo ma ili le pu. Pu koso, pu kuʻi, pu usu. Lea e ili. Ina ia kakagi pea i ka liga o tagata o lo o mafaufau e kupu mea nei. A lona uiga e a lana ika? O e lea e te faamakakasi mai ese ai ia nai au uo ma paaga o ka'u a matou o aiga i luga o le itulau lenei o le Facebook ma luga o le YouTube. Lona uiga o oe le isi makaifafale na i ai. E te toe faatilotilo i fanau a uso. E te toe faatilotilo i lau fanau. E te toe tilotilo i te o tou aiga. E te makaifafale. A e ita la i le pu lenei e usu, ma kiga ai ou taliga i le ili soo o lenei pu, koso soo le pu, kuʻi soo le pu. Ona e alu lea le vaai se mea e te faalogologo ai. Ua e ala ona e ita o lou sau foi e te faalogologo mai i matou talanoaga. Lea la, o le aso 6 o le masina fou o Novema, lea o le a lauina ai le faasalaga o le alii lea. Le alii maka i fafale lea. Lea ua toe faatilotilo i lona niece. Ia, a ka taua o ka niece, o a ka fanau. E pei lava o le upu e masani ai le atunuu, tatou nei matua. O fanau a oe o fanau foi na ha'u. O la'u fanau, o fanau foi lea a lo'u uso po o lo'u tuafafine. O fanau foi a uso o lo'u toalua ma tuagane o lo'u toalua. E faapena le olaga i Samoa. Ae a le tulaga lea e i ai? Ua le malu. Ua le asa se vaiaso i luma o le faamasinoga ma mataupu mataga faapenei. Ioe. Mataga. Ioe. Fai atu le mataga. Io lea ua sili ai loka fia pupula i piko i lalo o ka see vaega i lo loka pupula i nei ituaiga mataupu faapenei. Talofa e nai alo ma fanau. Amata le finauga faaletulafono po o le talosaga a le Matagaluega o Leoleo i se faasalaga. Faapea mai le Matagaluega o Leoleo, amata mai le latou se vaai atu lava le vaega lea i le 2 tausaga. Fai si le isi mea lea. Fai si maualalalo o nei faasalaga. Ioe. Fai si maualalo. La'u tuualalo ou te le faatonu ia i latou o gafa ma galuega o le Tulafono aemaise i latou o lo o finauina mataupu nei i luma o le Faamasinoga. Afai o le soligatulafono e 10 tausaga le falepuipui, amata mai ai i ina le faasalaga. Amata mai ai i ina. Ioe. Starting point, 10 tausaga. Ioe. O a ni ona itu lelei, toese atu ai se 2 tausaga, ae sau e tuli le 8 tausaga i le falepuipui. Ae finau ma fai le finauga a le, a le loia o lo o tulai mo le alii 20, le alii talavou lea, le alii makaifafale lea 27 tausaga. Lea o lo o tulai ai e fetulagaia. Fai mai fetulagaia, amata le 19 masina. Ona o ni ona itu lelei ma... A, faafefea pe a te ua iloilo ifo ae faapea mai le faamasinoga, ia, 19 masina na aveese mai ia le a ma le a ma le a ma le a, ifoga e 3 masina, a ua fanau le teineitiiti lea. Ua toe maua ai le pepe a lona niece lea, e mataga. Ioe. Tausolomua ia ia te outou o lufilufia Tulafono ma ma lokelokea Tulafono le tou tagofi e fai se ka lelei, se fua lelei o faasalaga. Ioe. Tatau ona amata mai le Matagaluega o Leoleo i luga. Afai o le faasalaga lea, ia tailo i lau toe fesuiai faasalaga. Afai e 7 tausaga le moliaga lea, tatau ona amata mai le 7. O a ni itu lelei o le a finau atu ai le loia a le ua molia, po o le mataifale lea, ona fua la i ai, toese mai, toese mai, toese mai. Le iloa pe uma ifo totoe sana 5 tausaga e tuli. Ioe. E tuli. E mataga. Ia le isi mataupu pito sili ona mataga lele. Lea faafetai i le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Niavaamata Tuatagaloa, ua aumai se faasalaga o le tama 71 tausaga, 22 tausaga i le falepuipui, e oti mai le falepuipui. I moliaga, uiga mataga ma sootaga mataga i ana granddaughters, po o fanau a lana fanau, po o le fanau teine a lona atalii. Sa matuai samala le Afioga i le Faamasino le tulaga o fea ea le aganuu, o fea o i ai le faakerisiano, o aoga ea le fia selau ma selau falesa i totonu o si o tatou atunuu. Ioe. O toe i ai se malu o nai a tatou alo ma fanau i totonu o tatou aiga. Totonu o aiga lea e tupu mai ai. Totonu o aiga. O le matuai mataga. O nei tagata, ua matuai maimau le ola e ola ai. Fanau a lana fanau. Fanau teine, laiti a lona atalii. Se i faauka i ai. Ioe. Fai mai le faasalaga a le tamaitai faamasino, sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Tai 11 tausaga i le moliaga. Lua moliaga, toalua le fanau teine a lona atalii lea sa fai ai tulaga i soligatulafono. Tai 11 tausaga i le moliaga. Lea e maua ai le 22 tausaga o le faafalepuipui. Ese le mataga. Lea foi la ua sau i luma ma le tulaga i le tasue ai o alo ma fanau tamaitai. Ua alu faataaloga le mea. O le a se fofo? O le a se tatou galuega e fai? O au pau lea o lau galuega lea o le a tatou tilotilo atu i ai. Tatou tuai sasa taliga o tagata nei e fuafua. Ma o lea ua loka tagata nei, ae i ai isi e le i maua. Toafia nisi e le i maua o lea i tua le saolotoga? Toafia? Ia o lena. E matautia. E matuai matautia le le mafaufau o nei ituaiga moliaga faapea. Ioe. 22 tausaga le falepuipui, lea ua aumai e le Faamasinoga Maualuga mo le tamā lea, 71 tausaga le matua o le soifua for raping his two granddaughters. Ia, o tulaga na, tatou faasee. Aua ne i mapu le tatou talanoa pea, talanoa pea. Aua foi ne i sa'i le atunuu a mea ua tele le tatou taimi tatou te talanoa ai. Salaiga tele. Leaga o le tatou naunautaiga lea o lo o i ai i le taimi lenei, ua sau faaafi i luma le tulaga i faiga mataga ma sauaga o alo ma fanau. Ioe. Aua la ne i o tatou vaivai, e feula le pu. Ioe. Sasa le pakia i taliga o tagata nei. Ta i ai le logo ia lagoga mai. A vaai atu foi lele pei e faalogo ae le fia iloa se mea. Ia. Tuu loa i ai ma le mea malosi ia lagoga mai se mea. Lea ua maua isi ua faafalepuipui. Vaai oe lea e te ola ai le olaga lea. Tuu nei. E le lelei. Tulaga pule le uma, tulaga mataifafale, moe kokolo, agasala maka. Ia, tatou faasee. Lea ua maea ona fausia i le isi ituaiga sikaili fou ia fale faatali pasi pei ona faaleagaina e le matagi a o lo o i tai i Savalalo i le nofoaga lea e fai ma fusu mai ai tamaiti aoga. Ioe, nofoaga lea e fai ma fusu mai ai tamaiti aoga. Lea ua uma ona toe faaleleia ma faafou i le isi ituaiga sikaili fou lena, ua faaaoga ai u'a mea. Ioe, aua o fale ia na i ai muamua, ia o fale na faaaoga laupapa, ia ua oo foi i le taimi ua ua pala, ia ma ua oo foi i le taimi ua tatau ona tuu i lalo. Ia ua laki o le matagi lea na tala i lalo ua laki le le lavea ai o se isi. Ioe. Ae faafetai i le Malo, a, le pulega a foi nei o aua ou te, ou te tietie atu i le isi aso, a afiafi lava, o le faiga lea o au e fai ma ou alu atu e vaavaai i le taulaga po o le a se tulaga o i ai le taulaga. Ia alu atu mai ia, ia nai alii ofisa o le LTA, la e o lo o galulue mai ma konekarate o lo o faapipiina faapea, ui, ia le iloa po o le Matagaluega tonu la lea e ua fitoitonu i ai le tulaga o le, o le toe faaleleia o fale faatali pasi ia o lo o i ai. Ae i nisi o vaega sa vaaia analeila, se ua lagona foi le faanoanoa. Ioe, e fou fale, ia, fale faatali pasi nei, uma ona sui le nofoa, vali lelei, tulaga i le sima ua a, vali lelei aua le afifio atu o le atunuu, aemaise lava i nai matua, nai tinā ma nai tama matutua e le lava tutu, a, e le, e le fia mananao e tutu umi e faatali se pasi. E o atu la saofafai i i, a o lea ua vaai ua soli e fanau aoga. O fea ea aoga ia tou te aooga ai, ae matua faaletonu tele tou mafaufau. E tapena atu mea e saofafai ai, tulou lava le upu e to ia te au, e tuu ai le goo i luga, ae avatu tuu i ai vae. Tou o atu tou faagatasi ai ma tou pulolou, ma fai ai tou oleole gakeniki aoga i ina. Ese le le mafaufau. Ese le le migao. Ona nonofo laia o nai tagata matutua i lalo, i luga o nofoa nei, ae tutu outou le fanau aoga ina ia aua ne i iloa mai e nisi, lea tou te lalafi i luga o apa o fale faatali pasi ia, aua ne i iloa mai outou e nisi. Na tou pulolou ai laia i mitiafu, tou pulolou i ie. A la e fai tou toniga aoga. Soia ia le ola tautalaiti. Fai atu lava e le i aai se aiga i ni tou galuega o maua mai tou aoga, a o le o lea o ai outou matautia. Mea lea e ala ai ona tupu le vevesi i aoga. O le le omai loa pue le pasi, o i aiga. Ae o ifo fai ka soli nofoaga e nonofo ai nai tagata. Ioe. Na fai lava lea o le tou le mafaufau, tou tutu, a o lea sa fafai le mamalu o le atunuu e faatali a latou pasi. Ma gasi kaili fou tou te pulolou. Ioe. Aso ia aka savali atu aka pulou i luma a la e e saofafai mai ni loo matutua i le fale komiti. E le gata na fai o ta tala, fai tala o lota tiga, fai tala o lota tama, fai ma tala o ta matua ua leva ona maliliu, o ta grandparents. Ioe. O le mea na sa i ai. E ta te pulou atu loa i le aai, ke vaai i le faiga o ta tala. E soo lelei lava i le tiga o lona tiga. Ioe, e soo lelei lava i le tama i le tiga o lona tama. A ua leva ona maliliu matua o ta matua. Ioe. Faamolemole outou le fanau aoga. Lea ua vave ona tuua aoga ona o suega. Vave ona o i aiga. Sosoani matua. Fai ia nai feau laiti i le fale. Ia, noifo le faitau suega mo le isi aso. O le a la lau mea o sue pe afai o lea ke o lea ke sau e fusifusi ma tuu lou ulu i luga e lafi i luga o apa o le fale faatali pasi. Oe le keneitiki ma le tamaitiki. Ia ka te tilotilo atu. Ah. Ka te pasi atu foi lea ka te alu atu e momoli saka pasese i pasi o le vaa, pasi e o i tua. Sole! O se teineitiiti aoga la e tui le toniga aoga. A o lea e pulolou faatasi ma se tamaitiiti lavalava ese. Ma tuu ulu i luga foi lele tusa e lalafi, e lalafi i le faaofuofu o le o le fale faatali pasi. E ala ona tutu i luga i ina, aua ne i iloa mai te i ua iloa mai e ni tagata o latou aiga o omai i pasi. Talofa e i nai matua. Ioe. Le iloa po o oe le isi lea e usu i le aoga, fai le uiga lea. A o lea e usu si ou tamā ma si ou tinā, vele le maumaga i le malulu o le taeao. Vele susu le taeao i le sau i luga o, i luga o vao. Le susu o le taeao i le sau. A o lenei ua usu po nai ou matua e vele le maumaga aua lau aoga. Lea ua faagasolo ia, ia suega aoga. O le a lau mea o sue? O le a lau mea o sue? Aemaise a outou nei aoga maualuluga, aoga kolisi maualuluga. Ou te le faapea la ua fai atu po o ai le kolisi. A outou ia le mafi le mea lea. Se faatoa iloa lava le lelei o le tamaitiiti ina ua aai lona aiga i lona totogi muamua. Ioe. Se ou te ofo. Ou te ofo. Na tou o ifo lava laia soli nai tinā ma tamā matutua o inuinu se iputi faatalitali ai le pasi. Se se i faaaoga ai outou mafaufau. Ia, a ua fefe foi nai tagata matutua e fai atu ae faaali ai le taukalaki. Le mea fou lena. Ua tatou vaai i le vevesi aoga ia na fai. E lolofi ifo nai tagata matutua e vaovao, ae faliu atu i ai ma moko. Faliu atu i ai ma maku'i. Faafefea la pe a e oso atu a o se tagata faigaluega o lea e taga mai lana samala i lana ato? Ia lona uiga o foliga o oe ua, ua plaster le samala. Tuu ia le tou ola tautalaiki i tagata matutua. Mea na e liga tele le upuia o outou ma tupu vevesi i le taulaga. E le o faapea atu faiaoga tou te omai e fai uiga ia. Ma e leai foi se matua o aoao sona alo e sau e fai uiga ia i le taulaga. E oo i faiaoga. Ou te ofo au a i ai se faiaoga faapea ifo i le vasega. A tou o atu, aua le tuu atu ou oo i luga o nofoa la i tai, ae tutu ai i luga. A e sau i lou aiga, e faamata e mafai ona e tu i luga o le tou laulauai a la e saofai mai ou matua i lalo. Faamata e mafai lava ona e tutu i luga o nofoa o le tou fale, a la e alaala i lalo nai ou matua. Leai. Ioe. O le tulaga lena. Ioe, sao, Mark, sao le finagalo. Tatou te talanoa faalauaitele faapea. A i ai lava le tagata e aoga i ai, po o fanau aoga e aoga i ai, o lena. E aunoa ma so tatou taua o se igoa o se isi pea. Ae a i ai foi le tagata e o lo o lelei lava lana tamaitiiti aoga o lo o lelei lana amio, ia o le a le mea o le a aafia ai fua le finagalo? Na pau le mea la e fai mai tamaiti, tamaiti aoga ia, ia e faasaoa mai ia tatou fai mai, sao lelei kota. Tamaiti o le aoga lale, tamaiti o le matou vasega. E fai atu e nofo i lalo, sao lelei si tama lea e talanoa mai. O le tulaga lena. Suavai palapala i luga i Tiapapata, faasolo atu i luga i o i Malolo Lelei, Afiamalu. E le fou le mea lea. E le fou. Lea faatoa 3 tausaga ma lea faatoa 3 tausaga ma minute le faigamalo fou. O lo o galulue i ai. Mai le fia sefulu tausaga na pese ai le faigamalo talu ai, e le i ai se mea na tupu. E le i mafai ona latou faia. E le i mafai ona o latou faia lea, le faamama o le suavai. Tele o nai aiga o lo o alaala ma papaaao i, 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 i nofoaga maualuluga ia, o lo o i ai a latou tanevai mo le tulaga i le fofoga taumafa. a o suavai lava ia, ia, faaaoga e fui ai toga laau, faaaoga e, a, e leai se isi e fia inu vai palapala. E leai ma se isi o tatou e fia inu se vai palapala. Ae na ou vaai loa se tusitusiga e pei e aumai se uiga eleelea e le tatou vaega foi gale e fai le tusitusiga eleelea po o le tatou au faasalalau eleelea foi na e le taeele. Ou valaau loa i se tasi foi o uo a le tatou paaga le tatou polokalame, o se ofisa sinia foi i le Matagaluega o le Suavai. Fai mai isi uso, o lo o galulue, o latou tonu ia o lo o galulue i le tapenaina o le faamama mo nofoaga ia. La e maua le suavai, ae o le a tapena se faatanoa e faamama i ai le suavai, ona faasoasoa loa laia mo le fofoga taumafa o le atunuu. Ae leai se vaega o le atunuu e tutusa le tele o suavai maua ma luga i nofoaga maualuluga ia. Ioe. Momoli ai lenei avanoa lelei e momoli ai le faamalo i le Pulega o le Suavai, le mata, le Pulega foi o le Malosiaga Faaeletise. Momoli atu le faamalo. Ioe. Ia, tele o taimi ta te tau mai nai tama. Ia o le a le le $5 i lata, i lata taavale pe $10, togi ai ai. Ioe. E le o soka fia lelei faavalevalea. A mea ua tele ni ata tupe. Ioe. E mamā le mea e fai a le tagata, e mamā le loto. Talofa e nai uso. Pe HRPP, pe FAST nai uso ia, ou te le popole i ai. Na o sina $10 e faatau ai se latou tipi e mapu i ai i taimi o galuega. Malo le galulue le Ofisa o le Vaega o le Suavai ma le Vaega o le EPC, Malosiaga Faaeletise. Malo le galulue. E momoe uma le atunuu ae tou te feala outou aua tulaga i le faaleleia o auaunaga. Ia ma nisi o auaunaga pei ona i ai foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, o le Fuimu, ioe, malo, faafetai i la outou tautua. Ioe, ia, e i ai lava le taimi o na e milo ai ma le au faaleagamea, a o le au faaleagamea na matua leaga ai lava le tauleleia o Matagaluega. Ia, ou te talitonu, Ua maea nisi o vaega, o le a tuu le isi lua lea, se i aulia taeao. Ioe. O le a tuu le isi lua lea, a, se i aulia taeao. Ioe. Ia, a o le tulaga lena. Ia, Faafetai i le tou faatasi mai i lenei afiafi, i nai uo ma paaga, tatou masani ona tatou faatasi i a tatou polokalame. Faafetai i nai tinā ma tamā matutua o lo o tapuaia lenei faamoemoe ma nei talanoaga. Faafetai i le aiga Sa Levi, mafuta mai, susuga i le alii aoao ia o lo o mafuta mai Amerika Samoa. Ioe, susuga ia Laolagi, Ah, ae le gata i lea o le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i Laulii, Amerika Samoa. Ia, po o le susuga foi ia Iakopo Seumalo, ia o se tamalii foi o se uo mamae a tatou a polokalame uma o lo o mafai ona lagolago i si o tatou faigamalo. Faafetai tele lava ia te outou o uso ma tuafafine o foi ma tatou faatasi. Faamalo, faafetai le faaavanoa o outou taimi taua. Ia, tai Timo, Ia, faafetai ia te outou uma ua mafai ona faatasi mai i lenei afiafi. Agalelei le Atua i faigamalologa. Ioe, ia maua foi se faigamalologa lelei. Tapuaia foi ia suega a nai alo ma fanau, suega faaiu o lenei o le a faia i le aso a taeao. Ia, ae le gata i lea o i latou e faaauau atu i le aso Faraile. Ioe, agalelei le Atua i fuafuaga uma a si o tatou atunuu. Po o a lava au fuafuaga mo le aso muamua, faamanuia le Atua. Ia, faamagalo mai foi se leo o le faatauvaa, ia, i se upu foi ua le tautamalii i latou faafofoga, ia, e malu ave i fale lo outou finagalo. E i ai lava le taimi e siisii ai foi faamatalaga, ia, ma galo ai le va tapuia, ia, ae faamalulu ma faamaualalo atu foi i lenei taimi, pe afai ua i ai se gagana ua afaina ai foi se finagalo o se tasi. Outou uma o uo lelei faatasi mai, o uo ma paaga uma o tatou masani, faafetai lava. Outou foi o le au faamaka tasi ma le au faamaka lua ma le au faamaka afa maka, A, o lo o kukū solo mai kua paau ke ma kilokilo mai ma kogikogi maa mai, faamanuia le Atua. Ia i ai outou luga manuia o le Atua. Ioe. Pe kou ke ika mai o ke faamanuia aku. Agalelei le Atua i, i nai outou fanau. Ioe, agalelei foi le Atua i outou, o, i outou lava vaivaiga. Ia, faamanuia le Atua ia te tatou uma, le tatou faigamalo, le taitaiga a le Tamaitai Palemia, le Sao Faapito, faamanuia le Atua ma Minisita uma o le Kapeneta, le galo le Ao o le Malo. Faamanuia le Atua i taitai uma o si o tatou atunuu, le Fofoga Fetalai ma le Palemene Aoao o Samoa, le la foi itu, le Taitai o le Itu Agai, ioe, ia, ma le la itu, faamanuia le Atua i si toeaina o Setui, ioe, ia, atonu ua ua tau atili ai ona feto'i isi toeaiina i suegatupe a le auvaega ia na fai, na o le faatasiga ai o sia toeaiina. Ia agalelei le Atua i taitai uma o le atunuu, ma outou uma lava fai ai lenei polokalame mai Samoa nei i lalo ifo o lenei malu, faatofa ma faasoifua. Manuia le po.